Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Añí viewers ókkol ze ze durot asó, e durot sói salamot asó buli acá gorí. Aziya onorár muúntu ar ekkán video loi aiccí, mor báiyain, hás gorí mor maa bóinain. Video gán dusára báindor hañsé share goríba. Keén video de yián ekkán Allar uggwá mosjidor mazé ki hoódde, keén gorédde, hon murubbi hózotolla dua gorédde yián añára óite, onorá óite video gánoré zim dóriyoré, amol goríyoré, ekká gorí fúni sai. Te hoilé Muhammod Ahmod Ismail, ítarar family group, ítarar de cottor táke de Saudi Arabot. Onorá hítara maa baf egana ucílla dua goríba, ar onorá hoilé ekká dua goríba de, keén hoiba de Muhammod Ahmod Ismaili family group dua goríba de. Muhammod Ahmod Ismaili. Báiyain, maa bóinain, onorá hoçé giyó goi, onorá ki házi giyó goi de no ba azi ókkol? Azi asó, onorá video saiyó to, onorá video mazé fúinno to. Ódode Allar uggwá mosjidor mazé, ódode Ramzan Córifor mazé iftari háibolla honnúa lami aiyé goi. Bangladecor refugee kemfor mazé ocáhai baf báiyain ziín niki muhájiror thalor mazé Allar uggwá mosjidor mazé. Hontará iftari hábaiyé, onorár muúntu nam hoiyé. Onorár baf báiyain age táki nam hoó óibo né, baf báiyain? Tuáñi ar moto hoói di. Muhammod Ahmod Ismaili, ítarar family group, ítara óilde cottor táke de Saudi Arabot. Yar age ocimani satte óilde onorá video ókkol laf faiyó. Aziya Allar uggwá mosjidor mazé hoduggún manúic Allar hañsé át tuli iftari sóol loiyóre, ze thaimot niki Allaye dua kobul óibo hoiyé, e thaimot dua magedde. Deikkó né maa báiyain, onorá hoçé giyó goi? Onoráttu endilla maa bafolla, onorá egana ucílla dua loito mon no hoónne, onoráttu isbole sóo foóñsaito mon no hoónne? Héndilla zudi onoráttu zudi maa baf egana ucí, ar nizor baf duniyaittú zudi fúrai giyé de ói tákile, bafolla zudi sáhator fúñda foóñsaito mone hoódde ói tákile, iswali sóob zudi foóñsaito mone hoódde ói tákile, endilla Allar uggwá mosjidor mazé ruzadar ókkolore, muhájir ókkolore, onorá ze zeddúr faro héddúr, onorá kessú iftari babote onorá modot goríba buli acá gorí. Ar iftari fúañti onorá ki diyé deikkó né? Tormus ókkol, urum ókkol, sonabut, corbot, retembur faní. Fañs dhoilla e thaim loi diyé de no buzó. Onoráttu zudi fañs dhoilla, só dhoilla e thaim loi zudi Ramzan Córifor mazé zudi onoráttu zudi sódka goitto mone hoódde ói tákile, endilla Allar uggwá mosjid yíanor mazé onorá modot gorí faribá. Ze honó báiyaindór zudi azzú tamanna lager, yá ki onorá amodoni borkot óibolla, yá ki onorá guná hátá maf goríbolla, onorá ze moksud óibo goi, onoráttu zudi ruzadar ókkolore zudi Bangladecor muhájiror thalor mazé zudi iftari zudi hábaito mone hoódde ói tákile, Muhammod Ahmod Ismaili, ítarar family group, ítarar cottor, ítara táke de Saudi Arab. Ítarar nam zudi onoráttu dua loito mone hoódde ói tákile, azzú tamanna lagedde ói tákile, maa baf zudi duniyaittú fúrai giyói, ítarar koboror mazé sáhator fúñda foóñsaito mone hoódde ói tákile, mosjid yíanor mazé onorá iftari hábai faribá. Honó bicí thiyar dorhar no, ekkán thaimot iftari hábaite honó bicí thiyar dorhar no. Ítalla hoómodde mor Rohingya baf báiyain, maa bóinain, onorá hoçé azi giyó goi niki? Azi uikká saikili ódode Muhammod Ahmod Ismaili, ítarar family group, ziín niki etin fuain saileyó, baade héndilla hócom sába maiyafuain dóre saileyó, ude hítara dedde yían dekídde. Ítara di faredde, ítarattu amodonir mazé Allah borkot diyé de yían Allah. Onoráttu zudi Allah ze honó Allar banda rosulor ummottú zudi endilla zudi hók alail zudi amodoni tákedde ói tákile, sódka hárator mazé cámil ói faribá de yían ulamaye keram ókkole hoiyé de fúinni. Tóile aññí edde onoráttu zudi bilding zudi cáttala tákileyó, fucá zudi bicí foriya tákileyó, taásor ottú zudi áñçidde ói tákileyó, añára zudi endilla modotor mazé cámil ói no faribá de ói tákile, Endilla Allar gó mosjidor mazé endilla sódka háirator mazé cámil ói no fari de ói tákile, nize nize buzí faijjum de, Kuran hádis hoiyé de mozin, añáttu hók halal amodoni no óibo, ítalla añí sódkar mazé cámil ói no fari de, mumú zindigir mazé añí hók halal amodoni hamaiyé bái, endilla modotor mazé cámil óiyum, en hoiyé onora dilor mazé erada goijjó de ói tákile, alhamdulillah, onora yó endilla modotor mazé cámil ói fariba. Ar arekkán hotá hoiyum ar báiyain, yián añí onora rikuwec gorí de. Añí edde onora modot gorí no faillé yó, hás gorí video gán dusra báiyaindor hañsé share goijjum, share gorónor zoriya zodi endilla zodi modot gorá báiyaindor átor mazé foóñsi zaibo zodi, endilla mosjidor mazé modot fai de ói tákile, añí edde onor suwabot baki óiyum, Allattú suwabor homi no ono. Ar ze uggwá bái, ze báiyainde niki héndilla iftari hábaiye, muúntu nam hoiyí, Muhammod Ahammod Ismaili, ítara family group, ítara maa baf egana ucilla, duniyaittú fúrai giyé de, duniyait asé de Allah, Allar hañsé fottí zone video gán faiba de, Allar hañsé át tuliyóre dua magiyum. Hás gorí añár hotá onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.